Ob ib tes na, ob tes, ob tes puab raug, ob tes na, ob tes raug na, ntaus tub lub. Tus tom no yog Hmoob na, es tus no Yiv na. Hai kuam. Ob maj mam mos. Ob tes thiab. Ob pob tawm thaj tsam ob sib sib zog mas tsis raug na. Đấy, hiên đường. Tshuav ob tes thiab, ntaus ob tes no ces ntaus ob tes na. Peb tes nws raug ob tes na. Raug kiag xwb. Quá đẹp luôn. Tes thiaj yog mos. Rov qab ua ib tes zoo, rov qab ua ib tes zoo li thiab. Ua ib tes zoo li. Plaub tes twb raug peb tes mas yom. Ntsia na, npaj na. Tsib tes raug peb tes. Tsib tes raug peb tes lawm. Npaj tos na. Tus no Yiv na, txog tus Yiv ntaus ib zaug na. Saib na, maj mam mos. Yiv ntaus na. Plam ib lub lauj. Plam ib lub lawm ces Yiv na. Yiv ntaus na. Tshuav plaub tes xwb. Seeb los, seeb los hauv, seeb los hauv. Ok. Ntaus ib tes, ntaus ib tes mas tsis ntaus los. Ntaus ib tes tsis raug mas tsis ntaus. Npaj me twg tes me twg yws, swb, me laus yws. Tub lub na, ntaus zoo kawg. Swb lauj. Swb. Ncho tes, ncho tes, ncho tes, ncho tes. Tus no Hmoob na.